Oh, ciao! No, sorella, t'ho svegliato, sta a mangiare? No, no, stavo quasi per mangiare Oh, ma aspetti gente? Si, no, aspettavo un cliente del negozio Ma mi sa che mi ha dato buco ormai No, so tutti una massa di stronzi Tutti! Non se ne salva uno Tu mi devi dire come si fa da buca una così senza preavviso Una come te poi Brava però, ti dai da fare? Si, vabbè, un amico proprio, eh, niente di che Eh, vabbè, che ne sai Dall'amicizia puoi sempre scappar fuori, no? Eh Eh, vabbè, che fai? Mi tieni sulla porta? Ma no, no, vieni